出国那个 Slam 中农山起码。Kinong Kershan barat ba ka Shillong Lajong kila rai banwan Kershan biang ye ka Shillong Lajong ka banyak kun persya ye ka FC Goa ka khat nyo terik unailar hadin bakalala ban penlim ye ka Rangda Jet Football Club da Arko la not ye ka jingele ka Durand Cup ka balalong mentakasni Hapolo ha ka baningkong ki ba kila perta baro art li kikin hon Henry hadin baka Rangda Jet kamsim lala ban tap goal ha baka yo ye ka penalty na kaliang kipat ba baro kilia perta ya ke Shillong Lajong hadu bakan dayo Arko. Yusuf Kemen siap dia. Shillong Lajong. Shillong Dospong. Kita ni Kemen masih Lajong kat puas ke final. Shillong Lajong. Dalam budget kami tetap sigul. Kemen sekadar ini malah yang Shillong Lajong. Apa sudah final? Ya pun, kita yang berangkat. Shillong Lajong. Ni saya Kemen sekadar ya. Maringi lawan kumba sauksan kilometer re nasional. Baruan support kenang ya kena tim kebangi dai champion ada kata-kata. Hoi, dia dalam majlis ni dia. Bagada klub napo jela jengi. Tangba khamda musim pat Shillong Lajong nomor kalai ke I League A tengi julet pencong siat I League ro. Dia tak tahu kasih no musim ha Lajong. Frankie Buam nak itu nak. 100%. Ngan one bet. Kabadang lekai apa Meghalaya ngan one bet. Ngan support bet. Ni de Shillong na po pendelita. Ni wan ba support de ka Shillong Lajong da kasni. Kede ka fasta yang aro pangan bisirah ni pangan I ka Shillong Lajong bagan. Kala tre argo kala ata mentah. Kini di perasaan sudah kita perlu bro. Ha. Samut. Mengisa Shillong he biwan player Shillong ta bagi. Minta kasih pat ni Shillong ban support lagi Shillong Lajong. Ha? Oh, itu memang kasi hila shot tiro ng Shillong Lajong. So, kadai ka ngijet di Shillong Lajong, karena jet pa kanlong popularan. Shillong Lajong. Shillong Lajong. Maybe ngan wan he ban support Shillong Lajong wala ka winner kan push atang din job. Kena first time nga he ngam padalo kada kata nga sa hadin pang sa aktif kata apat. Tak boleh sih. So Kemen masih Lajong kata Shillong Lajong. Mau itana har kom lekai Shillong Lajong. Kam tu kliam dah si Rangda Jet bang akran pakrang Rangda Jet pasal bahai bagi match kena wan susu ni Kemen. Shillong lekai last betul FC Goa Kemen. Kerja bagi Shillong Lajong katanya Shillong Lajong kena apa? Beli one bet. Kata apa? Support bet Lajong. Thank you. Oh, terau. Lalai bentar kamlai. Setelah mas Kemen. Iskam bagarang najir next game kan nak apa? Nomor berapa sini nak karan kejap karan ketahui. Siapa tu lah hope bakan rong baik cuma penalti dema. Okey lah lanjut. Kano kajing si Kemen mo wan banyak kesannya kalau Lajong. Aga match lah itu nak bah. Nomor bakal marah Shillong. Hari kasih Jong itu mo. Ada musuhan habis ya saya Shillong Lajong. Emnya prakasi dah habis saya markelian datar ramtur hay marsesya ramtur ya. Dan kampun yang Lajong ni. Lapang betul aset bentang. Hah? Em tang ini.
Masuk ha. Bidang Jerman Pak Lajong kan job ya FC Goa. Hai, don Jerman ini. Dan be. Hai, dan. Sawan. Hai, saya kena next match.